el día de hoy vamos a hacer pancake chocosí. Nuestros ingredientes serán fresas, mezcla para pancakes, leche, Nutella, mermelada, lo que tú prefieras, mantequilla y un huevo. Y nuestros utensilios serán un sartén, un recipiente medidor, un recipiente hondo, un pincel, un cucharón plano, un tenedor, una tabla y un cuchillo. Es muy importante tener las manos limpias para poder elaborar nuestro pancake chocosí. Después de tener nuestras manos limpias, procedemos a echar 5 cucharadas de mezcla para pancake en nuestro recipiente hondo. Esta es la medida que uso siempre para mi desayuno. Luego pondremos un huevo encima de nuestra mezcla para pancakes. Antes se me caía la cáscara encima del plato, pero ahora ya no pasa eso. Después echaremos leche al gusto. La idea es que la leche se incorpore muy bien con el huevo y la mezcla para pancakes. Seguido a esto batimos y cuando nuestros ingredientes se incorporen entre sí, vamos a empezar a ver que nuestra mezcla va a ir tomando forma. Ahora tomamos nuestra mezcla y la pasamos a nuestro recipiente medidor para que así sea más fácil pasarla al sartén. Por otro lado, encendemos nuestra estufa a fuego medio. A continuación ponemos la sartén en la estufa. Es probable que el pancake se te pegue, por lo tanto echaremos mantequilla y con ayuda de un pincel lo esparciremos. Ahora pondremos la mezcla que hicimos al comienzo en el sartén. Cuando la mezcla empiece a hacer burbujas, es momento de voltear. Dicho de otra manera, solo nos queda esperar a que esté listo. Al mismo tiempo, alistamos nuestro plato, ya que se viene lo mejor de todo. Con relación al sartén, lo tomamos muy bien del mango para evitar quemarnos. Y como resultado tenemos nuestro primer pancake. ¡Tarán! En cuanto al emplatado, vamos a empezar a alistar nuestras fresas. Cortamos y yo tengo buena experiencia porque es mi desayuno de todos los fines de semana. Es posible que ya te lo quieras comer así solito, pero todavía toca hacer las 3 capas. Primera capa, Nutella y fresas. Segunda capa, Nutella y fresas. Y tercera capa, Nutella y fresas. Yo apenas hice 3 capas, pero tú puedes hacer más o menos, como tú quieras. En cuanto al nombre de mi receta, se llama pancake chocosí. Pancakes porque pues es un pancake, cho de chocolate. Y en mi familia decimos cosí porque la inicial y la letra final de cada apellido. Cuadrado, Zamboní. Y ahí nos da como resultado pancakes chocosí. Espero que te haya gustado esta receta. ¡Hasta luego!